takatiki kaphe johin paprang dun bom tanglo Serlong ria hawar tomon charting ke jabajok ke ongdong a hemarit kana ho Rakia hormu pen inudasar pimar kachingna B&M Enterprise B&M Enterprise along nalitum long ikji mesen akobe aklim mesen kobe aklim ke long chotkali bonta nalitum anam jum hekpenta long ikji nalitum jongsi rong suri ke thoma kobe aklim nampon lote e rong pen sika krehini laben suri ke thom bena ber nampon lote sika kre phopen nampon longji lasi humri ignon B&M Enterprise rong khelan dipu Klar dagalam theka chini jia phan 700-200-7817 along humri ignon Kardom pini Karbi Anglong Live Prime Time beer talong pen nili sami jirbon killing pin non-arjic tha beer tang ton pen So cheng thenta constituency pen nomati constituency angkang jasemet Anglong arlok ke do akar biara ratum aprang asai katiki pen nonakai asai katiki ahin jelar ponsi kithir tip pen aningkan kicholong jepan Anglong arera jota kovia birisi paman pon bomlo So cheng thenta constituency pen nomati constituency angkang jasemet Anglong arlok dong haba habar pen chenglok therebasa thedong nolaso sambitia hawaralong ke do akar biarat atum do ansetame non ke Anglong aridalong lealong sok hen khuru sai katiki chotkalisi non ke kovia klim ke ac ke thekpon long ke onglo chekla pen dewaga biri rara phan pinang anale du wai phita kiduk det arara tuma phana bangke pinang anake sungdu lasi kiduk det arara tuma phan ke joy ke abiri kapathir ponjia phan abangke kove hen lopu matha ponsi ke e alon chipi ponrinti Kardong Karbi Anglong live kelang ratum doan pini niltum Karbi Anglong team pen ladak sambiti terang arong sidolo ladak ke nola so pen sambiti terang arong adak labang so gubor Anglong labang so puchong dak haku Karbi etum ke do arong lo ladak ta lage nomadi oche socheng ganta constituency lo ladak bangke lalo penangan ningkan afrang ke daga Karbi ara ratum boringa barsai long le pustame lang litum saitiki pon bom lo Saitiki pon bom lo la puson selang litum chupok sok penceng lo Anglong ari aso namundo an chutikia amudo analang litum choklem bom chodam bom la puson si bank bom lo sitame la puson ke rengun e pulang litum isi ke matha mate isia ke mang isia trend ke chewang mangela lo litum chu ke damjang covid-19 la bangso avur kangkangrang ajoine si alang litum lockdown e sek alang litum kuwe aklim mopai si alang litum ke e pon ke pangcheng lo lasi non nilitum Karbi Anglong live pen ladak nang humri lo ladak mangke kelang mimi ningarong mimi son mang do atima Anglong pen masih alang litum penangan 100 hektar pen chenglok penangan bigha penangan pura long le Anglong arjon alang litum lapuson si kuwe aklim si epon thiblo atima kuwe aklim ki epon lo bolote ningkan trok apike labangso production long mon pitpa lage Karbi Anglong Thomas council along mane cholang jok phlo lang litum same kereng ji to wara lang litum chi thik pon lo lage asu dina kai same matha nang lo ningkan wang si alang litum jong si suri pho aklim jong si epon lo bolote alang litum lak tro katangka aningkan wang same long pon pho lasi dagalang litum ara tu melil tu mikar do menle arju pununa labangso kheti mate namang nang litum la saitiki kapeka saitiki nang litum non claim pon pedelo same non man kenang litum Anglong arit lapson kovia klimsi ipon lo labangso koson si labangso kemang thulo mane ni litum mangke non mangke dukla ka ratan tum Anglong kela se oreng ba saya delo la sini tum matha pon de oreng ba saya ka velar mangke litum la hai hoya ki pen to pen pro ni tum ge asap to ba sa chelong pon thegilo pu matha sini litum hai akiti bangke pon ate labangso kowe labangso aklim ke nang litum la nursery pen to ke maniklo ma mante nang litum mena tong hem tong parik poniglo la ka phang me thang baria long la po pene ko we rong pharusi hini do la so aphang tuilo la so pamen ban sini litum la so ko we ki je phana bang isia paria dim ni litum lang dam lo la pen hadak panam lo pari lo la se hadak punji bang me thang hema hon ben si la so bang ke ni litum dak na khona direct thulo na thulo
la buala gitu ta dong hawara mekado menle arjupur nang anal tumta gosol ate na to hal so hawarta ala da stami sondor nilitum lapu dong hap penceng lok lapu mairong hang lapendat hedong pencing tulang so lapen nalaso terebasa samhiti lapu nilitum inglong hawarke bikheko ke nilitum voreng war sai kilong do nabang puke komsom laposi litum bepar beha pustami bangaso so na kaksi lemon tego ilang bangaso pensi ajar bepar puno klem tami bangaso pensi cerap nangkok situ nangkok tami kilong do nabang bangaso si 2% ke bangaso si long 1% la son si nang long tunchot la si long tunchot litum karbi tungke la si litum ethang jong si lahaya khiti jong si choklem kle puti aprang adin nang akai son ilitum sok chonong chot hoithe bonghom chu e chot pu bang ke litum rengun e pu bang non litum mat ha phar lepen la si litum mat hala jai ilitum karbi anglong angkang ras tami mat hapen ilitum akithe kethe asumne mang tu non estami robor pinia khiti bang ilitum ke klem sungkrung mesin pinita chonamun e ilitum kitu garap tumke la si nilitum bang mat hala jai kowe jong si e pulutangte ilitum labangso kowe bang ke ningkan phon ningkan throk pen lotangte athilong ji athilong lo pulutangte ilitum labangso kowe ke jor bang ke emena lik tanangne bang bepari tumsi bang amena bang po lik mon po abagan pen nampon po ilitum hem tot lun tang setami tangka bang bang lo lapen ilitum kaprek kam ta ceklema pordo la si ilitum angko lapen bepari tumpen jong si cingki pame pulutangte barikha chala hostami sulian elo pulutangte tangka sasa susu tami las adai chen lo Bangso hawar long kidam tang penang ananing kan pena bangke cheka biri si paman ponno bonta cheka biri ya bangke alia ve pumatha pen cheka biri do ana bangke pachem etsi nona bangke kove biri si paman ponno la sini tu matha pon de wareng wa sai ka ve lar bangke nitum la hai hoya ki pen chupen pro nitum ge asap so bagwa sai chelong pon thegi lo pu matha sini tu hai ki bangke pon ate la bangso kowe la bangso aklim ke nang litum la nursery pen tong ke manik lo ma mante nang litum mena tong hem tong parik ponik lo la ke phang me thang baria long la po pene ko ve rong pharusi hini do la so aphang tuilo la so pamen ban sini litum la so ko ve ki ye phana bang isia paria dim litum lang dam lo la pen hadak pan dam lo pari lo la se hadak punji bang me thang hema hon ben si la so bang ke litum dak na kona direct lo na la buala gitu ta dong hawara mekado menle arjupur nang anal tumta gosol ate na to hal so hawarta ala da stami sondor nilitum lapu dong hap penceng lok lapu mairong hang lapendat hedong pencing tulang so lapen nalaso terebasa samhiti lapu nilitum inglong hawarke bikheko ke nilitum voreng war sai kilong do nabang puke komsom laposi litum bepar beha pustami bangaso so na kaksi lemon tego ilang bangaso pensi ajar bepar puno klem tami bangaso pensi cerap nangkok situ nangkok tami kilong do nabang bangaso si 2% ke bangaso si long 1% la son si nang long tunchot la si long tunchot litum karbi tungke la si litum ethang jong si lahaya khiti jong si choklem kle puti aprang adin nang akai son ilitum sok chonong chot hoithe bonghom chu e chot pu bang ke litum rengun e pu bang non litum mat ha phar lepen la si litum mat hala jai ilitum karbi anglong angkang ras tami mat hapen ilitum akithe kethe asumne mang tu non estami robor pinia khiti bang ilitum ke klem sungkrung mesin pinita chonamun e ilitum kitu garap tumke la si nilitum bang mat hala jai kowe jong si e pulutangte ilitum labangso kowe bang ke ningkan phon ningkan throk pen lotangte athilong ji athilong lo pulutangte ilitum labangso kowe ke jor bang ke emena lik tanangne bang bepari tumsi bang amena bang po lik mon po abagan pen nampon po ilitum hem tot lun tang setami tangka bang bang lo lapen ilitum kaprek kam ta ceklema pordo la si ilitum angko lapen bepari tumpen jong si cingki pame pulutang te barikha chala hostami sulian elo pulutang te tangka sasa susu tami la adai chen lo athi muning kreng la kowe athi ke jor po si la bang so peng bang si thanon po ba baki bang ilitum sulilo kumane bang ke la ajha katum klem thega tum ke inut long si
10 pura 12 pura la anta ke klema bang do nilitum la po la dong hap Kowe ka chwar che pen ale ke long ka che thek pon long bom joksi penang an inglong ar lok ki do Karbi ra tum labang so kowe biria sai ka tikya bangsi ka chi hung thek pon long samhiti nala so rebasa labang so haba tum ke la se bisik koi ke non bang nilitum kichi hung bang ke la khiti pen na bang ke kowe ahin bang chi hung lo lalo nam nang thanun lo penang alam alang litum nang thanun lo nili cameraman phan paklang poning tung ahok la jongsi labang so alang litum 10 pura 15 pura ada jongsi alang litum chu e ponlo pulote alang litum akuwe athe pathe thepin pen dame labang so bagan paklang pen pen sam bepari tum phan ningkan se ka tangka alang litum chu enme mate adai chu enme la sila nili cameraman phan paklang tung wain tha nili paklang poning tung mangala lo hala bangke chu nenga lockdown a hut chu nenga lockdown a hut 2020 labang so ningkan hut alang litum ke labang so kuwi ke pono non mangke penang an arong ing tui lojo lage non ningkan ke thom lo pulote labang ke pathe thide ji alam ase bolo lage pathe vek po angke alang litum jongsi rong suri pho alang litum chu e pon lo pulote labang ke alang litum ningkan sek pen bepari tum la pendang arong ara tu tang thane ningkan sek alang litum lak tho tangka long pon ji jongsi athe jongsi mesen production jongsi mesen pulote non angko ke pu dam parali nomati hawar la pen so cheng thenta hawar non marke kuwi production bang me o la pen difu hawar son gali manja hawar son gali dada hawar mage kuwi me o la si daga ra tum abang ke la so train ke man bang ke churu re unu ya thema boreng awar sai long ne lo alang litum sakuri bakuri ta long ne lo la si la puson jong si jo angkang pipen alang litum la bangsu kuwi e pon lo pulote ning aning kan mang si alang litum la puson tangkas sambil long pon po jo hem do to lun me si alang litum long po la si churu re unu la si ni tum Karbi long live ke lang ara tum hanta ke pachini kang tu ma la lo non abang ken kuwi labang so klim jong si nalitum pari pen nang litum e pon lo pulote labang nal tum hem tot lun be si nalitum aning kan wang lag tang nalitum long pon ji labang so ali do pu ke la kai thek dak lo dena rong pen bikrom teron Karbi long live non barla nang le barbara porahu tumonar ve ke japan penang ana hemarit kana hokduna sonthak thaksi kedam tang aruni phai inkoira player ni gang sam por phai hinira achitima pormalom malom sovet tumon charting ke jabajok ke ongdunga hemarit na hokdunanglo Singhason constituency ang tang manjapen kilometer cap ke helu serlong ria havar kedam tang aruni phai inkoira pho arni men tumon charting ke jabajok doner cap a hemarit tumon pon laplo Serlong ria hawar long pining chot kalisi aningkan wang setami lapuson tumon charting wang po hemrit kapan hok tekangdu lasonsi aruni phain ko player ni le thota lasonsi phunanglo bang sojok kisung ki photum a hemarit pendang lok ke chu ki juna son do an la pen kaching thanga peri do anta akasik sak nang do koklo lasi bang so kisung pen ke jok jia phanpura asab ba KAC kachariatum jasemet em amor sing ti so hin pen akirap ke long jia phansi serlong ria raratum pen tuwar chulang po Di itu mah la pera kadu beta masta me kalom pajar iklo la penili tum pini tum charting e wa bena jok ni tum hem rita dut hai wek pin la penili tum kaching thang ya bir yan ta hi hem rita ta wek pin ang ton pen la pe sumar bahini ta so sumar bha ta me ni li ina che bosai lo sumar ba thang jar la pen hem rita ta me kilu son du piklo pe tum kaching thang piri chale ki chu bi jona han ta jo ang ton tun ta dang thang wek la pen wek pin ta si hema sor se ta me heba vedera khelu sido kok pasini di tamila pusala ke sungi phu tami nale tumo phan ke thege ding nam pen na pusona ke rap ke longji phansi na tumo phansi johang lo manja sarong ri ko dim dak lirong lo si dak aning kan wang tami tumon pen jok rong arata tum kisung ke phodu sonthosi pining ta chu ar thang cheklo lom batai si wanglo la so hutame pinang am hem kiro khenu dolo la pen non pen pining angbong batai hini andolo pining bong don't talk about khenu nai ne la puson tomon pen jok khenu kisung ke phonang dolo siladak non jong pu hem phulo lage rong par hem langli saru pen sar piru sikedo posi alang itu makisung theo asi ngitum kerabie phandame apu cheki pum ni la puson se rap thek chok sikedo ka we pusona kisung ke dokok pen pot
mapusona kisung ahut kita kiding atung pen kerap long sonte mi pari pusin nili rong sar hoi pen stame tichuningri Lason tak taksi Mahamaya constituency MAC ke parlo narlongati adorso sarong pia rohamikar mensing ti so hemta tomonar be ke thepar pi ke jok pon pi railo alang li tum ki duk da jok tong se kot pen hem kachi kimchia phan akasik sak do ko jok em lunsing terona phansi ke rap chhang ponlo Halapu Phuloni constituency ka parlo Rangkamar terona rohamekar projen terona hemsitame kedam tang aruni phain ko rapli arni kang samapor tumon charting malom sovet apor nang ke japan japon railo non covid 19 ake sopen ajok pirthia dang ing hapon klinga porahut hem kachi kim thujia phanta kachuria towar matsi avedetlo bangso ajok hem kachi kim pon thujia phan KAC kacharia tuma phansi towar chulang pon ini tem bini ani silo mane 15 minit baksi biji mane tungun ke thia jok ni lehem garanda lo sido thai pini anta ngulab lo kemana phalang no itilab lo pinuriang tuma sa tum phanalang rong tolem rong hang lang itum kon silong ke thik di to machi rilo chok khalo jalo lang to nang rab nang ji ko phansin tum ta sab se ta nang bala ke do ya khai ta bilu oi sangler no sangler yang lokal emisi ta dak dosing hang no lang ni talang ta emisi ta ta pasai pandelo la penon yak ni tum do bom rong ke dak rang chen rong pen dak ni oh mai oh men galu oh men lu mo pen ta tumon thi Phuloni pen dirchuna rong pila pen havar ke hat pen harsing rong pi karbiang long lai Borpathar police station angkang kakra langsu towar krong thom kache togalong arni wanga son thak thak pinia da porphai kresia pormalom towar pikiri ka khuru ka sai ke denga hut dimapur pen ke wang bom ihu mabasalong arakia hormu ke neptumlo arni wanga son thotsi raikom sai ke tum towar kiri ka khuru ka sai ke deng bom hut pini kakra langsu mate kakra jan towar krong thom kache togalong kiri ka khuru ka sai ke deng bom hut AS19 AC 0074 ihum dimapur pen ke wang bom basalong honthe me me rakia hormu mate heroin sabuna hom pen ke thabvet hom truck kebra pli longpon e homalong gram pharo troxira inkoira ke thom heroin ke longpon hut khatkati kacharia rohamekar kalitang rajan hajirika chor rimpa hajirika artaning kan plikep abang phia phanta raikom sai khetum nep ingnang pon cheklo Bokajan SDPO John Das APS ke Japon bangsokiri ka khuru ka sai ke dengahut Borpathar police station OC Druba Jyoti Bora Khatkati police station alongpen SI Charan Mohan Chetia ASI Bhadra Kanta Bora tum chirap chitodu Kelongpon arakia hormudo anta kelang tarlipa media phan Guwahati rong supialong ansi paleponlo Bokajan pen ananterang la pen langchi thing pen subhas terang karbiang long live ing samjin pen ke du ke thaklong verjia phan mate lahaya pran karmura sailang no he hui kapa virjia phan sarkar atum pen ke misen asai deng ponang ji pusi pherang ke amailong kangnia hut APHLC pen kacharing ri non malom dhansre hawarlo adai ka webang khubang chetum kithi nangra ra phuthak pini district press club of karbiang long asai hemalong pherang ke amai biponsi APHLC hin pen ningduk chipi pon pherang ke amai long APHLC amai phuja ai kathar kaning je ke kedam tanga porahut adai kawe amit nunisa lapen aluta mai bongsa tum kithia hoche tame nelitum APHLC hin pen ningduk chipi ponsi laso phuthak pin rem dunlo lapen non het thak debojit singha phan apran karmud lapen inut rada cyclem bang sonjoy rang hanga phan apran karmud hoche tame nilitum ningduk pik anlo pusi ningje pon Khi rong hàng khi alang li tadu alang li ke ala sonjoy rong hanga anjir kilo nilitum pinidak meeting itu ke nang litum men meeting ke orang akam pakai adjustment ke ethnic violence tribal atumang mongkali chokai theng ke doji angring do lasigala so apa beden nan siapa kasi niliponet clear po it has been seen that some senseless killings of innocent people belonging to the different tribes and community have taken place in Dhansiri area since January 2021. The APHLC had protested against the murders of Omid Nunisa and Aluta Maibangsa at Karnai Disa
Dhonseri on 27/1/2021. We condemn the murders of Devojit Sinha of Hati Camp, Dipu, Daldali Road on 15/5/2021 and Sonjoy Rongthang of Daojing Hang near Dhonseri Police Outpost on 19 May 2021. The APHLC is not happy over the circumstances which have led to the killings of 6 or 7 alleged DNLA activists on 23 May 2021. Sonjoy Ronghang was a social worker. He was an asset to the tribes people. He was a bridge between the Karbis and Dimasas. His wife Dhansari Havara lo lapusona sailang nu mate munira pran kitam nangara da putak Sorkar pen RC Krung asai dengponsi Karbi Anglong West Karbi Anglong la pen Dimahasau Lakethom Inglong district alu Monsam kapadu ponchia phan klempon ang jiputa pherangkia mailong kachuning ripadu ponsi ingsamjin pen kidu kethak long verjia phan ke article 244A autonomous state kapachun kenang sot lupusi ninjepon News Desk report Karbi Anglong live Tangte pini prime time abirta ke lapon si kang tonik lo dumi thak me kardon